piˇ ve lehˬ le, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a hk'awꞈ la ve chi awˬ hk'e, laiˉ hpawˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, piˇ k'ai ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a k'awꞈ la ve laiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˉ lawˉ teˇ maˬ le ngaˬ hui shu htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma sha la ve le. Ngaˬ hui nyi ma sha laˇ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha laˇ k'o awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tawˆ la g'a ve le. Puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, ngaˬ hui shu htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ lo, teˇ kaˬ le le teˇ ceuˬ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui lehˬ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a caˇ ve yoˬ le, g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve shiˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chi htawnˍ maˍ laˇ ve awˬ htawnˍ ma maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, mawˇ เบตง ภาคใต้ hpawˇ lo chehˇ ve le, yawˇ kaꞈ hpu teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ loꞈ la lawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh le, naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hkui 71 g'aˇ 72 g'aˇ awˬ pon hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ loꞈ la lawˬ le. Yawˇ hui teˇ moˍ lehˬ ภาคใต้ hpawˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, naˬ gawˬ dawˇ haˍ leh awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โควิด 19 hpehꞈ leh awˬ hk'e, a naˬ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh yawˇ hui teˇ g'aˇ le le hpu g'a ga shawˍ hpoˆ laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ hui mvuhˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hk'e te leh awˬ hk'e taˇ feu laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ ceh lo gaˬ la taˍ ve hpu 8500 le, 8500 baꞈ hk'e gaˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ tanˇ keu laˇ ve awˬ hk'aw lo le, a chi teˇ hkui ngaˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw caˇ htaˇ le yuˬ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ vuiˬ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e, a suhˉ teˇ nyi le, a suhˉ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ paˍ htaˇ taˇ laˇ ve oˇ ve law k'o awˬ hk'e, shuˍ tawˆ yoˬ te chehˇ ve kaꞈ tcuhˉ jehˇ heꞈ k'oˆ piˇ le, teˇ pawˆ teˇ hk'a geh tawˆ e piˇ te leh le hk'e k'o awˬ hk'e, oˇ ve kaꞈ chaw 200 g'aˇ awˬ pon le, 200 g'aˇ awˬ pon 200 g'aˇ hpaˆ hk'e g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ 70 htuˉ le, 70 htuˉ k'o a teˇ hkui ngaˬ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ pawˆ k'o 70 hpaˆ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ feu piˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'a taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, chehˇ sha cawˬ sha ve le, dawˇ sha gaˇ sha ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le k'o, k'awꞈ gaˬ la piˇ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ yuˬ shehˍ hk'e leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve a naˬ gawˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo taˇ gaˬ la piˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaw e le, G'uiˬsha geh lo laˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e, nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ htaꞈ kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ leh, a naˬ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Piˇ paˍ maˇ k'oˆ, piˇ paˍ taˇ laˇ paˍ maˇ k'oˆ, naˉ g'a yuˬ yehˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.